ìṣẹ́jú àáyá ni ìròyìn. ìròyìn ní ìṣẹ́jú àáyá. ìkànnì Jígí Alára 24. ó tún ti yá òwe jájọgbọ́. lóní ṣókí la mú àwọn ìròyìn yìí wá. ìròyìn ní ìṣẹ́jú àáyá. ẹ kú dédé àsìkò yìí o. ìròyìn ìṣẹ́jú àáyá láti ìkànnì Jígí Alára 24. Abímbọ́lá Olúwatósìn Ọ̀dẹ́mọ̀ lóníròyìn. ìròyìn náà rèé o. èèyàn 45 kú bí èèyàn 61 mìíràn ṣe di àwátì lẹ́yìn tí ọkọ̀ ojú omi rì sínú agbami. agbókùjó kan ṣàlàyé ohun tí ojú rẹ̀ rí nígbà tí òkú yọ sí. ta ló ṣekú pa apẹja tó ju òkú rẹ̀ sódò nípínlẹ̀ Ògùn. Ìránì ju àdó olóró 200 sí Ísírẹ́lì, ọ̀pọ̀ di aláìnílé lórí. Ísírẹ́lì gba àwọn àpá ibi kan ní Lebanon, wọ́n ṣèkìlọ̀ fún ará ìlú. Ilé aṣòfin bẹ̀rẹ̀ ìgbésẹ̀ láti yọ igbákejì ààrẹ nípò. Àwọn ọkùnrin 4 tó pawọ́pọ̀ fipá bá ọmọbìnrin kan lò pọ̀ rí ẹ̀wọ̀n gbére. Ọkọ̀ bọ́ọ̀sì akẹ́kọ̀ọ́ gbiná, àwọn ọmọdé tó ní 20 jóná ráúráú. Àwọn àgbà 7 tó léwájú gbígbòmìnira orílẹ̀-èdè Nàìjíríà, àwọn náà ni olóyè Ọbáfẹ́mi Awólọ́wọ̀, Fúnmiláyọ̀ Ransome Kuti, olóyè Anthony Enahoro, Abat Macaulay, ọlọ́lá Ahmadu Bello, Nnamdi Azikiwe pẹ̀lú Tafawa Balewa. tó kí ń dùn kó pọ̀ àníri jù báyìí lọ ní abala ìròyìn ìṣẹ́jú àáyá láti ìkànnì Jígí Alára 24. orúkọ tèmi ò yípadà, Abímbọ́lá Olúwatósìn Ọ̀dẹ́mọ̀. ẹ má gbàgbé láti bá wa subscribe sí ìkànnì yìí o. tó ire lójú owó ń rí. ìkànnì Jígí Alára 24, bàbá gbogbo.